Tús curtha leis an Sraith Allianz agus an rás do Chorn Mhic Uidhir. Tuigeann Cill Dara go rímhaith cé chomh tábhachtach is atá an tsraith. Anuraidh, bhíodar i measc an 16 fhoireann is fearr sa tír, fad is a chuaigh an Mhí isteach sa chomórtas Tailteann, tar éis dóibh críochnú aon phointe amháin taobh thiar dóibh sa tábla. Bhuaigh an Cabhán Roinn 3 anuraidh agus bheidís diongbháilte i mbliana ar áit a bhaint amach i measc an seisear fhoireann déag is fearr. Beidh Páirc Uí Chuilinn in úsáid ag Cill Dara mar pháirc baile 2024, fad is atá obair athchóirithe ar bun i nDroichead Nua agus Páirc Naomh Conleth. Mac Dara Mac Donncha atá i mbun tráchtaireachta. Foireann láidir curtha chun páirce anseo ag Cill Dara, Mark Donnan ag leanacht leis sa gcúl, Jack Sargent mar leathchúlaí láir, lár na páirce Kevin Feely agus Kevin O'Callaghan, beirt láidir, Ben McCormack, geansaí uimhir 11, agus an fear atá ag imirt thar barr i gcomórtas Mhic Shigiúir, Darragh Kirwan, ag leanacht leis mar lántosach. Maidir leis an gCabhán, bhuel, tá siadsan iad féin láidir go maith anseo chomh maith. Oisín Kernan is Niall Carolan láidir i lár an aonaid chosanta, Cillian Clarke thar barr i lár na páirce, Darragh McVeety geansaí uimhir 11 agus tá athrú amháin déanta acu, tá Tiernan Madden istigh mar lántosach. Éirí dorcha anseo anois ar ndóigh agus an Cabhán anseo na geansaithe gorma. Bainisteoir nua acu, iar-chúl báire Raymond Galligan. An seilbh fós acu agus an pas curtha trasna dtí. An pas trasna an bhfuil scór ag teacht ar deireadh. Tá an scór te uimhir 7 Oisín Kernan agus í buailte go deas aige Kiernan ba cheart dom a rá. Scór deas. Cill Dara ag teacht anois chun cinn. Ar ndóigh, beagáinín amscaí dhóibh go gcaithfidh siad teacht amach anseo ach, bhuel, is fiú é nuair a bheas an pháirc féin críochnaithe. Darragh Kirwan thug an pas sin ar aghaidh. Bhfuil sí faighte ar ais aige? Tá. Fear Nás na Rí, tá sé sin buailte ina chiotóg anois. Thar a bheith ard, an gcasfaidh sí isteach. Casann sí isteach go hálainn. An-scór ag Darragh Kirwan. Cic amach ag dul taobh eile na páirce, in aice leis an ardán anseo. Ceatharlach agus an tseilbh faighte arís. Darragh McVeety, McVeety á cur ar aghaidh. Tiernan Madden. Madden anseo anois Paddy Lynch agus beidh Lynch á bualadh ina chiotóg agus é á bualadh cruinn. Scór deas. An Cabhán tar éis socrú síos níos fearr. Kevin O'Callaghan anois. Ag breathnú suas féachaint cén rogha atá aige. Spás aige. Cabhán ag cúlú siar is ansin nuair a shroiseann sé an líne ceathracha 5, bhuel, beidh an spás sin dúnta. Sin a tharlaíonns go hiondúil. Darragh Kirwan ag teacht arís. An pas isteach do Jimmy Hyland. Jimmy Hyland lena chiotóg. Amharc amháin ar gcúl agus scór ag Jimmy Hyland. An dara ceann don bhfoireann baile. Cic amach traidisiúnta is dócha, amach go lár na páirce, briseadh síos faighte ag Madden ansin agus feall déanta air siúd. Tá sé buailte go sciobtha aige isteach sa spás. Agus luas aisteach anseo le hionsaithe an Chabháin agus an ceann sin buailte ag Pádraig Faulkner agus í buailte go deas aige. Arís, an Cabhán sásta an seilbh a ghéilleadh amuigh ansin. Agus an balla ansin cruthaithe acu istigh. Anois an féidir le Cill Dara ceann is fearr a fháil ar an mballa sin? Seo é an leath-thosach láir. Ben McCormack, bhuel chas iarracht Dharragh Kirwan isteach níos luaithe agus ceann Ben McCormack mar a chéile. So an dá chúilín fós an bearna is mó a bhí idir na foirne go dtí seo. An cic isteach tá sé faighte ag Darragh Kirwan. Cúilín amháin scóráilte ag Darragh lena chiotóg. Bhfuil an dara ceann ag teacht? Tá an dara ceann ag teacht. 3 chúilín idir na foirne den gcéad uair. Agus an ceann seo briseadh síos anois deis ag Cill Dara teacht ar bhfrithionsaí agus an frithionsaí anois thar a bheith tábhachtach sa bpeil Ghaelach. Bhíonn imreoirí dul ar an ionsaí don bhfreasúra. Ceann seo curtha trasna do Luke Killian. An tseilbh fós ag Luke, buailte isteach sa lár aige. Teacht anseo anois, Kevin Flynn. Kevin Flynn á bualadh go deas néata lena chois thar an trasnán. Péire ait arís. Tá sé ag an bhfear lár páirce, Ryan Donoghue. An tseilbh caillte ag Ryan Donoghue, tá ar an gcéad iarraidh, rinne sé go maith í fháil ar ais. Faighte anois ag Gerard Smith. Smith ag dul trasna féachaint an raibh amach ar an gcliathán. Tá Cillian Clarke anseo, an fear lár páirce. Tá sí buailte ard ag Cillian agus tá sí buailte cruinn. Tá siad an-chruinn ón taobh sin páirce, an Cabhán. Trasna ansin is é. Ní mórán de ghaoth anseo anocht i gCeatharlach. An-ruathar go deo anseo ag Gerard Smith. Tá sí fós aige. Á, pas deas buailte isteach sa spás anois. Ba cheart go mbeadh cúilín anseo. Tá cúilín lena dhorn ansin ag Ciarán Brady. An ruathar ag Smith agus Brady ag críochnú. 3 chúilín idir na foirne arís. Cabhán ciceáil na liathróide sin ceann deas ansin. Darragh McVeety. Tá sí fós aige, bhfuil sé ag dul thar fóir. Tá seans anseo anois agus tá sí buailte go deas aige lena chiotóg agus buailte thar an trasnán. Ceithre chúilín anois go fharasbarr ag an gCabhán. Ceann sin ciceáilte isteach ag Ben McCormack. Briste síos anois. Meas tú an bhfuil cúl sa gcluiche seo? Seans. Bhuel, nó sásta lena chúilín. Ach ar taobh anois agus bhí imreoirí ag fanacht ansin ach b'fhéidir gur rug an ghaoth ar an gceann sin. B'fhéidir go níos mó gaoth anseo ná mar a bhí muid ag ceapadh níos luaithe. An Cabhán fós ar an ionsaí. Oisín Brady anseo anois. Ar ais go Paddy Lynch, Paddy Lynch agus buailte thar bheith, thar bheith ard ach an rud is tábhachtaí don gCabhán, buailte cruinn. Ar ndóigh, ardú céime ar críochnú sa leath uachtarach thar a bheith tábhachtach do fhoireann atá ag iarraidh bheith ag imirt i gcomórtas Chorn Mhig Uidhir. Sin é Shane O'Sullivan agus tá an dara cúilín faighte ag Shane O'Sullivan agus ceann breá. Ceithre chúilín arís go fharasbarr ag an gCabhán agus ceapadh go mb'fhéidir go mbeidh ar Chill Dara cúl a fháil anseo ná cúpla scór sciobtha. Tá siad ar an ionsaí an t-am seo. Imreoirí ag titim. Ar ais go O'Sullivan, O'Sullivan amach ar an taobh. Seo an iarracht anois ag Aaron O'Neill agus í buailte ag Aaron O'Neill thar an trasnán. Á laghdú go 3 arís. An ruathar go breá go deo ag Niall Carolan anseo. Carolan amach ar an taobh. Tá Cormac O'Reilly, Cormac O'Reilly, go hálainn ag Cormac O'Reilly lena chiotóg. Mar sin, 4 chúilín fós eatarthu agus an fheadóg dheireanach séidte agus bua as baile ag an gCabhán, beidh siad breá sásta leis sin.